E fin. E tekstonan di e siman aki ta bira Jòb 42, 10 te ku 17, Génesis 4, 8, Mateo 14, 10, Promé Korintionan 4, 5, Daniel 2, 4, 4, Jòb 14, 14 te ku 15. I Señor a restorá e rikesa di Jòb ora ku el a hasi orashon pa su amigunan, i Señor a duna Jòb dòbel di tur loke e tabata tin promé. E ora ei tur su ruman hòmbernan i tur su ruman muhénan i tur ku tabata konosé ántes a bini serka dje, i nan a kome pan huntu kuné den su kas, i nan a konsol'é i a ekspresá nan duele pa tur e maldatnan ku Señor a trese riba dje. I kada un a dun'é un plaka di plata, i kada un a dun'é un renchi di oro. I Señor a bendishoná e último dianan di Jòb mas ku e proménan, i e tabata tin 14.000 karné, 6.000 kamel, 1.000 yugo di buey i 1.000 buriku yewa. E tabata tin shete yu hòmber i tres yu muhé, i el a yama esun promé Gemina, i e di dos Kesia, i e di tres Kerehapub. I den henter e tera no por a haña muhénan asina bunita manera e yu muhénan di Jòb, i nan tata a duna nan erensia huntu ku nan rumannan hòmber. I despues di esaki Jòb a biba 140 aña i a mira yunan i yunan di su yunan, kuater generashon. I Jòb a muri un hòmber bieu yen di dia. Génesis 4, 8 Anto Kain a papia ku su ruman Abel. I a sosodé ku ora nan tabata den kunuku, Kain a lanta kontra su ruman Abel i a mat'é. Mateo 14, 10 I el a duna òrdu pa kap Juan su kabes afó den prizòn. Promé Korintionan 4, 5 P'esei, no sigui husga promé ku tempu, ma warda te ora Señor bini, kende tambe lo trese na kla e kosnan skondí den skuridat i deskubrí e intenshonnan di kurason di hende, i e ora ei kada hende lo risibí su elogio for di Dios. Daniel 2, 44 I den e dianan di e reinan ei Dios di shelu lo lanta un reino ku nunka lo no wòrdu destruí, i e reino ei lo no pasa pa ningun otro pueblo. E lo garna i pone un fin na tur e reinonan aki, ma e mes lo dura pa semper. Jòb 14 i 15 Si un hende muri, e lo bolbe biba? Tur e dianan di mi lucha lo mi spera te ora mi liberashon bin. Abo lo yama i ami lo kontestá bo, lo mi anhelá na e obra di bo mannan. Versíkulo di memoria dje siman ki ta bai bira Juan 11, 25. Hesus a bis'é, Ami ta e resurashon i e bida. Esun ku kere den mi lo biba, maske e muri. Den klas di arte di skirbimentu e studiantenan a wòrdu siñá pa importansia di un bon final di loke ku nan ta skirbi, spesialmente den relashon imaginario, kaminda ku henter e storia ta un imaginashon. E eskritor mester duna un fin terminashon satisfaktorio, pero asta si e relato no ta imaginario, un bon finalashon ta importante. Pero, kiko awor si ta trata di en realidat? Kiko over di bida mes ku nos ta wòrdu bibá den e página di un buki òf den un teksto skirbí pa pelíkula, sino den karni i sanger mes? I kiko enkuanto di nos mes storianan, ki tipo di fin nan tin, kon nan ta desaroyá? E situashon insigur ta keda solushoná di un forma korekto manera den e storia bon skirbí? Ta parse ku esaki no ta e kaso bèrdat. Ta kon nan por terminá bon si nos storianan semper ta terminá ku morto? Den e situashon ei, nunka en realidat e final ta felis, pasobra na ki momentu morto ta generá felisidat? Nunka tòg, meskos ku ta bèrdat ku e storia di Jòb, ounke ku su konklushon hopi biaha ta keda pintá ku un final felis, por lo ménos den kontraste ku tur loke ku Jòb a sufri, tòg e no ta dje felis ei, pasobra e storia aki. tambe ta terminá ku morto. E siman aki, manera nos ta kuminsá ku e buki di Yòb, nos lo start sali ku e parti final, pasobra e tambe ta pone nos dilanti preguntanan relashoná ku nos fin, no djis esun aworakí sino esun relashoná ku eternidat.